Pamutasan. Daong, ho do pamutas jagung. Memang ndang adong pikiranmu hubereng. Ise mandok songon i? Naeng marsianggolan do hita. Hamu i putas hamu jagung nami. Nang pe na dauti jagung. Ai na marhua do omak ni Karimun? Sai torus i pe pajamajama ho i. Panen do hape tongkin nai jagung on ni, mamiltik-miltik, aru-aru nami be hape. Panen do nimmu. Sangkap bona do jagungmu. Bereng jo bapak ni si Hasan. Sai bolak parjagunganna, ndang idokkon songon i. Ho holing na ilapo tuak i ma ho torus, holing na ilapo tuak i. Dilapo tuak i ma ho torus. Ai tor holan na muruk-muruk do karejo ni omak ni si Karimun on. Hape molo nga cair annon tor di jagung i, tor ho do parjolo manuk hepeng na i. Apala 1000 pe ndang boi diiba i. Ah. Wa karejo i ma nian on. Sai holing na lalap i si Tirgok. I do nian na siangkon, tor holan na muruk-muruk do. Ah. Muruk nimmu dope. Manggiling do sahat, Inang. Bah, ho do amang i si Hasan? Olo. Nunga bah. Ise parjolo hamu sahat sian bapak ni si Karimun i? Ndang huparangehon. Ndang huboto manang adong leleng halak i disi. I ma da. Apala tolu kambona do jagungna. Nga dipaias-ias. I do kan? Saat ni magigi hian au mamereng i. Dok do apala tolu batang aha ni jagungna. Maos dipaias-ias. O bolak dope jagungta sian i. Toe ma bapak ni si Hasan. Paias ma jagungta on. Asa hatop hita panen. Buruk ma si Karimun. Sian na dia do tano ni ompungta i na i gadis na jolo i? Na mantong. O, ma batasna tong kan, sian bodar-bodar on ma tusan, i do nga tanonta. O, tusan sude na i ma tanonta. O, alai na manang na tinggal tu hita. O, nga i on do na ra na ijualna i. Ni on sude na i gadisna i? Olo. Ndang huboto be huroa i. Ai ndang huingot be. Jadi, molo naeng tatuhor on musena, ndang dilehon halak i. Ndang dilehon, alana ndang sahat nampunasa, sugari sahat kan. Tabo dope menghadapi halak i, nga dua halak nampunasa on. Ndang songon i tong da. Ai perjanjian pe na jolo i huingot i do tona ni ompu i. Ba molo naeng mulak tano i muse tu hita adong hepengta tatobus, boi do, boasa gabe ndang dilehon halak i. Alai boi ma annon tacoba annon tahatai jo, alai hurasa ndang dilehon ra i, alana kan ndang sahat be nampunasa on, sebelah son ma, on ma na di bapak ni si Karimun. Kan sebelah son ma na di bapak ni si Asa. Jadi maol do hadaphon halak on na dua. Parmaolna? Alai songon on ma i. Songon dia, Bang? Ah, ma annon tusi, boi ma annon huaha annon i. Taparbada-bada ma annon i mana. Alai parbada pucung do halak i na dua, halak i na dua sari pe. Parbada pucung do i, boi do annon taparbada, sai tajual tu hita i. Boha do, na roham? Maksudmu songon dia tabaen nuaeng? Beta ma. Anu maraha ita ma. Boi do. Bah, nga ro do hamu, Lae? Olo, Lae, bah. Ah, sekali mamereng dadakan nangkin jagungki. Arahar hape nga porlu ra pupukon i, bah. Hamu na maru dison? Ya, sama Lae maradi, sama Lae nangkin pagi hami son. Oh. Apalagi so? Ai do anggingki na mangaranto i, malum do pangarantoan i mana. Bah, bapak ni si Karimun do, bah. Tapi mana na lae sangkutan na rahe do? Olo. Oh. Dohot do je kan? Olo. Ai ma. Makana hutanda do. Alai ma da. Nangkin tingki isak hami nangkin dilewati bapak ni si Asa do hami. Olo. Adong da ba idokkon da ba, bereng ma bapak ni si Karimun inna tu au, boha roha. Boha idokkon roha? Apala tolu kambona do jagung ni halak i. Pola ma ra tamanggang, gok i gayana inna. Idokkon songon i? Olo. Oh, sinangkon i do bapak ni si Asa. Olo. Na mangido mate. Ai idokkon songon i kan. Baru idokkon muse, Lae. Ima, baru idokkon. Ia do memang idokkon imana di rencana di arahon imana manuhor rondap. Naeng mangarondap jagung au inna hape. Huboto ma jagungmu do hape nirondap. Alani do ra gabe tinggal-tinggal tolu kambona. Ibana mangarondap jagung nami. Olo. Ombun parbadaanna mon. Ba didokkon do muse, bereng ma jo inanta ni jo, sai parbada muncung inna. Songon i do. Olo. Hape inantana do parbadai muncul. Anggo i ndang huboto do ba, kan soalna pasahathon do, alai unang pola pabamuti imana kan itu kan. Unang i parbadai. Unang pola paboa hamu, pasahat hamu. Alai toho do idokkon songon i kan? Na hami paboahon. Anggo ingkon marbada do hita dompak ibana on. Na saleleng on pe parpalokan on, masuk do i haha ibana on. Olo, olo, ndang boi be on. Olo digeser. Olo le, masuk do i haha bapak ni si Asa i do kan? Olo. Ai saleleng ingkon pamate memang i. Ima do. Ai, lam jo ate. Alai pangidoan nami molo boi unang i paboa hamu na sian hami barita on ate. Olo, boi ma i, boi ma i. Alai tuani ma i paboa hamu bah. Ai jagung tilak mate tutu, baen ma. Oke, beda. Oke, le. Eta bereng ma sian ta. Tanu aha i pargadungan te. Lam jo beli da. Olo le. Ndang toho be bah. Papatuk do holan na tinggal tolu biji jagungta i, alani i do hape. Ai manggurgur mudarhu ni. Ingkon mate do imana hubaen. Ingkon mate, ingkon mate, ingkon lengkata. Ingkon lengkata nimmu i, pareman hian do sebelum dapot ho Mak Karimun, sai boto ho. Eleh, pareman, pareman. Buktikan, buktikan bapak ni Karimun. Olo, hubuktikan annon, bereng ma annon au isi au. Tandon ma isi bapak ni si Karimun. Alus molo so toho. Pudihon ho bodari da. Au na tong songon i. Asa. Molo songon i ampun do au. Buktikan da. Olo, hubuktihon annon. Molo panen annon jagungta i bapak ni si Asa, manuhor kereta ma hita. Baru da, nga jelas. Manuhor kereta hita. Bah. Ya. So dope lae. Iya do le, ipe istirahat. Horas, horas. Horas. Apa lagi, Cek? Anggina do. Oh, i do. Andigan lae sahat? Nantoari lae. Oh, i do. Olo. Jadi apa lah? Kan lae ro tuson. Ndang, na maningkir jagung hian do nangkin, na pe bereng, apa songon na au bereng, songon na harar. I do. Na porlu pupukon na marahi bah. I do da bale. Alai boto lae do nangkin kan, na tuson i hami pajumpa hami nangkin do bapak ni si Karimun ate. Olo. Di dia hamu pajumpang? Pas di parbalokan i? Olo, pas lagi marade tong halak i. Pas ise do tong nangkin kan di san, di pinggir parbalokan i tong halak i marade. Idokkon do ba, marcerita nangkin imana tu hami. Iri hian ninna halak i alana umbolak jagungmuna. Olo. Boasa gabe iri? I do. Makana adong i na rencana ni imana naeng rondap on ninna jagungmuna on. Ah, si Rojani. Alana kan jagung ni halak i kan nang pe nunga piga biji nunga botar do tolu kambona do i. Iri hian imana. Ah, ndang boi, ndang boi. Ndang boi songon i. Oh. Pola la tero hana mereng jagungta na bidang on, ama. Baru kan, iboto hamu do kan ito omak ni si Karimun i kan. Idokkon nangkin molo omak ni si Asa i parbada muncung do ninna muse nangkin tu ito. Amang jo, ndang sadar i parbada muncung. Ai mana do parbada muncung? Iboto hamu do muse. Nangkin idokkon bang kan. Na rehe i kan hea inna mate jagung nasida godang hian. Olo. Icurigai inna hamu na rehe mamutas. Sadihari huputas jumana i. Ba i ma nangkin idokkon. Apala idokkon omak ni si Karimun i dope. Yakin hian do imana ingkon omak ni si Asa do mamutas i inna mandokkon ito on. Amang, amang, gorgor ateatengku, apala au dokkon mamutas. I do, salangka na huboan sandiri pe nangkin mambege hurang pas hubege bahasa i. Amang. I do, makana songon nangkin sala nangkin, songon na mangamuk do hubereng nangkin bapak ni si Karimun i. Ai hudokkon nangkaningan, ndang boi songon i hamu lae na martetangga ningku. Ah, lak pasahat pe taho tu imana. Lak ro imana tuson, lak hupiltik songon i gelleng ni hubegehon songon i inna. I do memang jugul do memang utok-utok na i. Malas. Ingkon tadapot do dannon i. Ingkon taroro annon tu jabuna i. Tu jumana i annon, apala saonari hita laho tu jumana i sabulus. Olo, olo. Alai do da, songon hata ni abang on nangkiningan. Ba, unang paboa hamu hami na paboahon nangkin. Olo. Alana da ba, ndang tabo. Hupaboa hami on tu hamuna, asa wanti-wanti do hamu, asa iboto hamu ise dongan ise alo. Memang idokkon nangkin songon i. I do da ba, na singkil lewat do hami. Eta ma, aprak. Tabereng jo pargadongan te tusan. Antong lama jo hami ate, ito le. Olo le, olo le, mauliate. Ulaha patumpar hamu, alai paboa muse hami da. I do, nga pasti hutumpar annon i. Mauliate ma nga ipaboa halak i ito. Oh, lama hami da. Olo le, olo le. Anggo do bapak ni si Asa, ingkon dapothononta do i bapak si Asa. Masa idokkon ma hita mangaronda jagung i? Amang jo, hurang ni karejoku jo mangaronda jagung i jo. Au pe nga emosian au non. Tung songon i late ni roha ni halak i mamereng ala bagak bidang parjagunganta on i, bagak jagungta on. Amang jo. Ho, bapak ni si Asa, bereng jo, balga do hamu tanganmu. Olo, bereng ma annon. Annon dapot do imana, bereng ma. Lo au annon manjanggo lomak ni si Asa i. Olo, au annon bapak ni si Karimun i ulongge annon, bereng ma. Mo pateateku ibaen. Nga maradi bapa suang loja. Ngopiat do ateateku ibaen i. Baba. Dia, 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 dia. Ah, oh, halak on do habis putas jagung i. Putas jagung ningku hamu. Jagungku. Mahua. Hah? Ise siputas jagung? Hamu, mahua inna. Mahua jagungmuna. Diputas hamu jagung nami. Ise mandok songon i? Naeng marjanggo lagi hita. Hamu i putas hamu jagung nami. Nang pe na otik jagung nami putas hamu. Memang kelewatan do hamu. Hah? Baru idok ho, sada timbo, sada pendek, imana maksudna? Emang songon i? Baru, baru. Ho muse, idok ho parbada muncung. Memang parbada muncung do ho. Ise mandokkon i? Amang jo, idok ho parbada muncung. Idok parbada muncung do. Hamu do pamuncung, hamu, hamu. Ise do mandokkon tu hamu? Hamu do pasangap parbada muncung. Ise? Adong ma na mandokkon. Paboa ma ise mandokkon haroa. Hujanggola pe ho boi, hujanggola. Hape hujanggola pe ho boi do. Husmet pe ho boi. Hape husmet pe ho boi. Marbada ia lagi. Berarti sukses do rencananta i. Alani parbadam ma suda tamattam jadi kampung. Tamattam on. Mahua ma. Sebelum mencalonkan pe imana nga gagal. Ai goarna pe tong si Asa. Ndang urusanmu, ndang urusanmu. Ale, sian nangkaning, asu kundala dengan lu si ho. Ise do paboa tu ho? Ah. Haru dohononku. Bah, haru dohononku, paboa ma do ho. Ise? Ba lae si anak kira tu son, lae si Bondar. Lae si Bondar, ba tu ahu pe paboahon. Berarti ingkon na ibana pe paboahon hita on. Ndang na taho be i. Beta ma tadapot tu lagi. Beta. Beta kasot tor tu ibana on, beta. Beta, beta, beta. Beta, beta, beta. Gunok ro, gunok. Kurang ajar roha ni. Beta. Dapot si Bondar. Ido. Ingat di mana ni? Oi, Bondar. Oi. Asa hupusa. Dia. Nga iboto ro hita na parbadahon lagi. Aro lagi. Beta lari, lari, lari.